Na kay tiko nga buwan kalon si binani ko. Balik ko tisu na iwalin lang kakenga. No mo itabi na bangauta, no na itabi na kalon na taga-taga. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. This beautiful morning, the 27th of November 2020, we would like to take this moment to greet you all for all you have been following through this week. We have come to the last day of this week, and we would like to thank you for always following this program called The Miracles Do Happen. We would like to thank you for those of you who have been listening, who have been watching, and been giving your texts. We take this moment to greet you all and welcome you to this program in the mighty name of our Lord Jesus Christ. This morning, we would like to start our session with Psalms 30, verse 4 and 5. The Bible says, "Sing praise to the Lord. Tell everyone what the good Lord has done." And the Bible says also in verse 5 that his anger always lasts only a moment, but his patience and his love endures forever. Tears may come in the night, but joy will always come in the morning. This beautiful morning, we would like to thank you. Thank you so much for always following the program. Thank you for always listening and also giving your texts. This morning, we would like to greet and welcome most of you all who are always listening up throughout the country, the nation. First of all, we would like to thank the management of the MaiTV, Mr. Stanislim Simpson and also Mrs. Bulono. Also thank the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Mr. Autunai Sawasa Bulono, for the joint partnership in having this program aired every Monday to Friday from 11 to 12. And we believe that most of you always like and always share this program and always follow us. Faithful followers, we would like to take this moment to thank you. First of all, we would like to greet the government of the day, the president of the government of Fiji, the retired Major General Chochi Konusi George Konrate, Mr. President and the First Lady, and your beautiful family. Thank you so much for always standing up for Fiji. Thank you so much for the great leadership. Thank you so much for acknowledging and recognizing the efforts of the Fijian people. Also, thank you, the Honorable Prime Minister, and your beautiful wife, and also your children and grandchildren. Thank you also for the great leadership, steering Fiji to a better Fiji and also a good, prosperous economic development. Also thank the Honorable Sayed Kayum, the Attorney General of Fiji, helping and building Fiji with the President and the Prime Minister. I also thank you and your family for all the good works that you have been doing. I would like to thank the ministers and also the opposition party. I would like to thank all the ministries and this beautiful morning for all you have been doing. We welcome you and greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We also remember our Vanua. We also thank the chiefs of the Vanua in Fiji, the 14 provinces. Thank you so much. Binakabalebu na garabitabi, binakabalebu na belu tek binaka, binakabalebu na dala tichiko na ibua, ni Vanua. Kena tu teke chiko, lamani maroi chiko na leo ni buno ibiti. Mendona kawai tau kei, dawe ngarabin, dawe lomani, mendona viti lomani, na non da viti na sigini mataka. Babidi binakatelanga to the brothers in Christ, all the faithful Christian denominations you out there. We kemuni kita saran na prestendi na gasilebu na liuli ni sungguh-sungguh tu ba Kristo kita sabe ilinga kita ngani Kristo yang we chisu Kristo na matagni sini kuwa. We greet you and we welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Kami babidi na kemuni parang cikumai na sar cikumai na MaiTV na matagni sini kuwa. You're sitting at the comfort of your living room. Some of you are tuning in from your offices. Some of you're tuning in from your phone, from Facebook. Some of you even tuning in from overseas. Wherever you are, you have a Fijian bloodline. We take this moment to greet you and welcome you. Thank you for tuning in the mighty name of our Lord Jesus Christ. In the studio today, we would like to thank and greet the two senior pastors. Praise the Lord. Praise the Lord. We have on this side, Vili Jone,
hails all the way from Tongavere in Rakiraki in Ra. Is looking after Rakiraki zone. Taltalangasi, thank you so much. Navalebu na tabini baka taltalangasi. Navalebu na matabu vale na vingarabi lomni zone. On my right, praise the Lord, Taltalangasi Mika Sekivivico, one of the founders in the early missionaries of the church. Taltalangasi navalebu na dagadaka baka taltalangasi. Vingarabi chiko na lomani Mikaele zone. Dobe ira. Era didi baka may na missionaries, era tau yabon lomni sugulotu, may vengarabi chungo ba taltalangasi, navalebu taltalangasi na materi sini kuwa. Yao na nomuni daw vingarabi Viliame Sakiti, vingarabi chiko na nasinu zone, wano nitu na materi sini kuwa. Miracles do happen, yes, only if you believe. The Bible says, and it's never wrong, Jesus is always right. He said, He is the healer. He says, He is the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except through Jesus Christ. Also, greeting and welcome to all of you faith-based organizations out there. If you're a Muslim, if you're a Hindu, Buddhist, if you share with the Creator that we believe in, the Creator of this universe, that simply means we also share in His salvation and eternity. This beautiful morning, we're going to start with the first session of our prayer. Ketolo teko na matani sini kuwa, matani waswasi ni tobe masulaki. Be masulaki chikani na masulaki chiko taltalangasi Vili Jone, na masulaki chiko na buno viti. Kana kau tamata, na be buno ke sarasana tinikawa. Ira be turang ambale masulaki, na numi na buno viti. Baleta ni ndona nduru lebu ni lotu ba Kristo seko na buno viti. Au na masulaga chiko na matani tu na matani sini kuwa talangasi mika kona ge masulaga chugani na songo lotu chisu Kristo na matani sini kuwa. Na matani sini kuwa mbere keto do sumo na masu na deuri chukani na matani sini kuwa na screen na namba gani telefoni kimna na ngiri maikina na landline 3317199 gori la kota kama studio na 9274877 kena 9243909 lagu somo kina throne room. Wata ubi kemuni na matani sini kuwa kada boru zubu sumo na masu laki na tolno tanga to na tada katale kemna ge waraka no ni message kana text ni masu wata kana ulu tanga savaro tekitu be masu laki na matani sini kuwa talangasi Vili Jone usa zubu sumo na masu praise the Lord turanga ke mami sa tada katale ke be kemuni ana singale bu binagani kuwa na bole buni rani bango tali ndona ngona ke mami maindambe sombo tali kina no muni serau mi mami tatau na katigo nambula wili kina nene mami banuango biti na singi binagani ndai mami sa masula na banua na kena sana itini ka ba na singi binagani ndai pina bole bolo tambu di kelu e tu ira na kena vili utaki na ve kor na singi lebu binagani ko ke mami sa masulaka tamangu na singi lebu binagani ko ke mami sa kadiba na nomuni be bagarutaki ke mami sa kadiba na nomuni daga mana ke mami sa kadiba na nomuni daga be ba korumbu itaki na toso na ngangalo ni linga muni na singi lebu binagani ko pina bole bolo tambu ni kelo ke mami sa masulaka na kena be tikina kede na singi binagani ndai pina bole bolo tambu ni kelo na singi binagani ko ke mami sa masulaka na banua bagaturanga o rotuma na singi lebu binagani ndai pina lebu alo tambu ni kelo na ve asana na ve anu na singile be na kanindai na kandabu na wilikina na bonogo ra na asana ba na mosi nanronga na bosa mamsa masula ka dambora tatau na katigo gibeke mani coba sora lago durumatu na renre sora lago durumatu na ulu ni banua sora lago durumatu na lenga ena mataka binaka ni kwa kema mbaka binaka ni kema tatau na katigo gibeke mani ena kuko mana ni adamu ni chisu na mbule ni be liutaki na be korokoro kebean ena singe binaka ni kwa ningai bagarita ka kina non rambula ni mbula tiko indo na kalau oni rawata na kakerenga ena singele bu binaka ni masulangi na tikina ena singe binaka ni ndai binabole ulo tambu ni kalau na sangate ni bono da baratiko kina na kena be yanu dunundolu dio sangabulu bagada na be yanu na singe binaka ni kona kena be korokoro mami sa masula ka dambora gi beke mani turanga sor lago durumatiko na renre na lenga bagabu bale na kaboro ni mato bubale turanga na singe binaka ni kwa na maboa non rabaga sangarati ko na bagadengu tamangu ke memisa umbiraka silta katiko na nomuninra tale chisu ena mataka tale binaka ni kwa ni beba rotaki takosu kina non rombula tamangu ena kuko mana ni adamu ni chisu ena singele bu binaka ni sombegar sa dengu mai na daga sa mai tu na koro rabaga sangaratu na kamera kania na kamera ngunuba ena singele bu binaka ni kwa ke mami masu ne memi tabi ke memi
masula ka tiko na ne mami banua na kene sana itini ka ba ruma yani na kene bi korokoro na kene bi yanu tamangu ena ke memi sakadiba na nomuni bi bagarotaki e memi sakadiba na nomuni daga mana ke memi sakadiba na nomuni daga bi bakurumbu itaki lingamuni ai se limu sanga bulu ka diwandua lingamuni sembera bagando nimba leka raw na ndono ngona matamuni sembera bagando nimba susobu raw na ndono ngona ndalingamuni sembera bagando ni ndundu raw na ndono ngona muni rongoda na non masu rongoda na non ratangi ena mataka tali bina kani ko bina boli bolo tambo di kelo ni na bi baruta ki tiko lo malangi na tako su tiko lo malangi kina non renga non rendendre ena mataka bina kani ko bina boli bolo tambo di kelo ngona ne mami masu mami sakani ngole dam mami basukar tiko na bagabi binaka la beti na rokobi na ndokai na dedere meno muni tiko nga ena mataka bina kani ko Jona tamani lo ki mami na kelo ko na kelo nganga na kelo kuni mbuli na buru na kake de sina ikina ve banua ke mami na tamata ki mami tiko kina na wale bona mataka ni nda ki vapi di buna kani uni ndambe na nomuni tiko mai lo malangi ki musangani redi ki muni ki vakila na lo muni tambu ni wapo kiti ki mami ki vakila na nomuni serau ki vakila na nomuni lumu nomuni tini ara na mami mbula turanga ve ko ya lendo se le ro zabuta na zamuni chava chisu kristo ki muni sa tiko na ki malio na wale bu chisu na kakoni azamuni nomuni kau baga lubini kelo na koko nomuni rani vela lati na kau vela tai mboko da baga sawata kin mami randu gundu kali kita sara vinnaga bale bona mataka ndai na nomuni lolama ki mami mbula rawa kina na kawta mata na bale bu kalo ni alo tambo ki me acknowledge tagi kemuni ni kemuni tigo botaki ke mami kuni sa talai mai muni mai baga buli da ni mami mbula na ngauni salan dondo na bugu ni azamuni mataka ndai ki ve bugu masuka baga bini bina ke kemuni na bugu ni matini tugo viti kim sa lago durumu tu ngauni ni kuwa ngauna ndendre lago durumu tu ngauni ni kuwa na ngauni ni ndendre baga ilabo na ngauni ni ndendre ni daga na ngauni ndendre koto mai go buru turanga mai solenga tukina ni mami mbula ke sara na ve matu vale lo mataro na baga titinga turanga ena matak ni sigende ndai na buku ni ve ka ki mami lago durumu turanga kemuni kila na ve ka ki lago duruma ki mami no muni tamata ki mami baga tokai na zamuni na matak ni ndai ki masula kana bono goviti ki masula kana matiri tu goviti ki masula kana mbula ni turanga na president ve kemuni na matu vale ki masula ka kemuni na mbula ni turanga na prime minister no mbula turanga na Tony General no mbula na minister turanga uir na minister ve buke turanga uir Tony ve sanga kim sa masula ka kemuni na ve ministry ke sara turanga na ve tambanan dindu ve ngarabi kina turanga chisu kemuni klana ndendre ve labo kim lago ruma kemuni klana recession turanga chisu kemuni klana ndendre na malumulu ni labo kemuni kala turanga na sanga mani daga na matakan dindai turanga kim sa tambor gi kemuni turanga kim mi receive takan dona viti vinaka dona viti toro da kim receive takan dona viti ve labo kim receive takan dona matini tulo manana irana kena lewena kim masula ka kim ni turanga irna veli utakira na lomani irna kena lewena turanga chisu irna karon ramaro na kakim na vina kata turanga kim ni ndola mana ve katumba me loma langi turanga kunna somara ka kim mi kena matini tu turanga na matakan dindai kim na reza kim na kila kim na vakko ko tekne bombo tini kim ni kuni mbula kuni kala ndoroma maso na matakan dindai na vale turanga na ve ka kim la duruma na matini tu binango ni kuni sule chikuna buku vakai kuri taki turanga chisu na rumbula bita na matene lona turanga na mbula ni halu ni loma turanga lo manira na leo ni bunu turanga va toro je taka na bita bana kede tungo turanga na vinga rabi tukina era mbula kina ra vaga rabi kina era no muni tamata dina manda ni levo na tikima mi lotu ba Kristo so era singa ni lotu be kemu ni turanga e kira no muni mbuli tale kemu ni lomani kemu voto to bata na mataka ni ndai na vale no muni lolama ki vabri bunaka na mataka ni ndai ni kemu ni na vaga do kani mami klo kemu ni sereki kemu mani vesu ke nga kemu vesu kina turanga na mataka ni ndai o bina vale kemu klani kuni mbulu na klo kuni klo ndo rongo masu kuni ni klana vi kaya do chikono lomani matini tu turanga kuni vaganduri na matini tu kuni vagaru satala na matini tu kuni vaganduri na president turanga kuni vaganduri na prime minister wataka na cabinet ministers turanga na mataka ni ndai kemu sa laiba gamboran rambula ibe kemu ni turanga kemu ni na veli utaki turanga na matini lomani turanga na non rambula ndua non rabi singa ndua non planning turanga chisu kana execute na planning turanga na vikana na vagatori turanga vagata ni labuni matini tu kemu sa tambor ibe kemu ni na vale turanga domero kabi domelo beti kemu ni dondonga ki maso na damuni chisin mami turanga kai bambula so kana ni meni kalau na vale besar turanga na matakani ko ki babni binabe kemu ni turanga na singa dindai sama sulagi be kemu ni na klo na lotu bakaristo bando ki sar turanga buno binango biti kim sama sulagi be kemu ni na klo na lotu wesele na kena prestendi anglican na klo na katolika irna vinga rebuli kini mimi klo turanga kim sabab ni binale suwe kemu ni all nation christian fellowship nungu klo turanga na kena liu ni mimi klo turang kim sa tambor be kim nungu klo irna kini tal talangasi irna ital tala irna
doni vengarabi na nimi miklo CMF turang sama sulaga bi kemuni turang kena presiden dir na kena bital talangasi na doni vengarabi na nimi miklo masulaga bi kemuni turang ni Manueli masulaga bi kemuni nungu klo turana kingdom masulaga bi kemuni turang tamiki mami irna bi song lo tu nungu klo turang era tu na buno binango biti nimi miklo ra linga mata ke tu turang nimi miklo na kena tarida kena buno biti me binaka turang na singni kwa sama sulaga na klo turang na elo muni na alo tambu no muni alo tambu turang me tigo na bi valu tu ke sar turang sama sube ke mini miklo turang ni singni ndai sulebe ke mi turang na yalo ni va sangari ke muni na yalo ni masu na klo na kena masu lagi na buno biti turang kim sa masu labi ke mini nungu klo turang sulebe ke na yalo vata na kena tarida ke nungu klo turang me ndona viti vo me ndona viti binaka na mi klo turang me reviso na tamata me lotu me rangare ke muni chisu kau televi na lindu indui na yalo ni yada ni lotu ni mi klo turang kim sa masu kim sa dambor bi ke nungu klo turang na bi song solo tu ba Kristo ene singa dindai ena kau ko mananga ne da muni chisu turang na bale na muni loloma sa masu na nungu klo turang mere tigo bena kadi nungu klo turang mer lako mer viva lo tagi nungu klo turang mer lesu na yalo mer viso na mateni mer viso na kana tabako mer viso na nguni angona mer viso nungu klo turanga wirana kabor ni matu bal nungu klo bero tulbuni bal besu bal mbula sinjal sen nungu klo turanga mera linga yani mera yaba mera ngusu nungu klo kauta lebe na al ni rere na al ni vudi sa nungu klo ali ndatu ni daga turanga sama su mesona tala mera daga ba kau ko turanga mera tamata ndo sota ni mimi klo mera tamata yalo nganga nungu klo mera tamata yalo ndo ba bal klo turanga kim sama su wi kim ni mimi klo ene singa binani ko binabale nungu klo turanga ne singa indai na bale buna signa ni ko sama sulagi vi kemuni na isongo lo tu bakristo bando ke sarun kulo buno binango viti kim sama sulaga vi kemuni nung kulo ke baka indona kameado non dua bata nung kulo turang na baka mbauta turang sama suvi kemuni na kena baka luti tu nung kulo turang na dada ni tebor na dada ni budu na buno binango viti na kulo kena basula turang na singi binani kwa na bale buna nomuni loloma gadi to masuvi kemuni ke to masu baka binang na da muni chisu ni mimi sor ke baka bolan dinon dondonga Amen. Mabidi bina kana matagni sini kuasa mai zava chiko na mateni waswasi ni masulaki na kaya na kalo na vole charmai na kena wasi tolu sol ka ruwa rusol ka vitu wango na kaya na kalo ko chaba I am the God of all mankind is there anything difficult for me matagni sini ku ke to ndambe na matagni sini ku na chikini bola tambungo weekenda ke mndi warro mai so ndambe chiko mai warro chiko mai sara chiko mndi tawi mate chiko mbeka se sambi mbeka ta se sambi mbeka na senden rebagai labu ko durum mucik no matek ni kuwa na numa bombau to na kalau zaka mana na kalau ko ronga no masu ko kilana no mutangi ko kilana no mundende no matek ni kuwa ko bina kata meiko miko zingo miko ya ko bina kata meiko me ko no muturanga no mu vakambula o ko ngai faro takabi ko na kakede kai na mali ono tolu sobul ko tolu maka sangrato mata na matini tu ni kalau ngai solibe ke mundo na kakede ngango me kene kuri baka sangara to matana maten tu dikalo kena nona yalo dondonu seek first the kingdom of God and his righteousness and everything shall be added and given unto you matani sigini kuwa sangani thalawando na bosi Chisu Kristo o ko na Chisu chungani kuwa Chisu na noa Chisu ni kuwa ko na Chisu chukuna bengo no mai muri and mataka na sigini kuwa we also welcome you those of you just tune in this morning we welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ even though you're not a Christian you belong to your Hindu faith or Islam or Buddhist or whatever, we greet you this morning in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We believe the answer to all our problems is only through Jesus Christ and Jesus Christ alone. You have the text, the phone numbers there. A landline to our studio is 331-7199. And to the throne room of Vodafone 927-4877 and the digital number 924-3907. And we have got text messages. Chikungoy with a text mana masulaki. We told some text message na matagli siniko talanga se Vili Jone na matay non the two text. Praise the Lord. Dono mula lide may lo to kasara. Mosi chikunoni tilo kena ivoni MaiTV sikukoy boli batekana ngona. Okere muni masulaka madana ulutanga ko. Turanga ki mamisa masulaka ng bulan na ilide, tamangu may luto kasar, musiti ko na tilo, na baka sangarati ko ng bulan na singalibu pinakanikwa.
Turanga ke muni rawatana ka ke denga. Mami sakadiba na no muni be bagarotaki. Ceramaia tolsongo bulu ka tolu do tangi mai una ronga yani una bakatakila na kalebu enrendre tu niklai. Mami sama sulaka na mbula ne lide na indabo ni tawi mate indabo kina. Lumiraki silta kina no muni nra. To iko na mosi ni tilo bimbiu kina no mbula bangalala ena kokoma na niada ichisu lumiraki na no tilo na no muni nra tale. Haba kanduri kina loki bosu kina na ngalu rongo kina ndindibara rai kina na matamboko turanga kito na masuke kemuni na lidaka sari lo toka ena singelebu na kuam baleta kemuni na kaloni sana kedenga ena singelebu na lindai binabalebu na mbula nabalebu na beisereki ena toso na ngangalo ni linga muni kina mbula ne lide ena mataka binaka ni kuam ni bagarita ka ni mbula indona kalo oni rawata na ka kedenga ena singelebu na lindai binabalebu na beisereki kina mbula ne lide ni sana mbimbiu na mosi ni tilo ena mataka binako yugo lalu ni biba katotongani baka tiki takana no mbula ena kokoma na ni ada ichisu baka roro ta ni ada muni chisu na nema mituranga baka mbulun tolo mandina tondo amen hallelujah talanga simika karuni text weekend to dona gasini buli text ko maingo kere chiko me masula ke na kontra ke bada kadaka kere talanga ko me masula ke via volume moto ka chiko kere muni masula ka mandana ulutanga Turanga tsoba ni Mikaele na bali usara turanga na singindai usada mbora biki muni turanga na ngasni vuli wakutsu mena kalona na text turanga na matakaniko turanga sama sula na kontraki sama sula biki muni nungu kulu turanga na nona daga ni Mikaele ni singindai masula tala biki muni nungu kulu turanga nona ngangani masu na singibina ni ko na kangan reba tsugu bunya lona nungu kulu turanga na singindai na bali muni vi baru taki turanga sama sula kana bono satu kini bola turanga sama sula na nungu kulu turanga me bakasara na bakambauta ena kauko ne de chis turanga ni na daga mani Mikaele turanga ena siniko kana muni vosa ena lugindo tolu sulu kebitu na kasandrendre bona tamata sara rondo donga biki muni turanga tu sama sula kana bakambauta nangas ni bulingo turanga nungu kulu turanga na woti na masu na matanga ni siniko na tunya lo kata nungu kulu turanga na nomuni daga mana kina nomuni kauko bina bale buturana binango sadambori ko biki muni savingo mina koloni soni masu na matanga ni siniko masu na babu ni binana da muni chisu mimi soro ke bakambolan di nondondonga amen dona text ko na mataka binani siniko kimdoni tal ngasio merioni mai midroad di nambua do sona ngono do to biko na el ni rere watike na tanga to do somo na maso to mosula kama dan lutango chawana ni to klo kito babu ni bina kana mataka ni siniko kito dingo mai dona kire mataka ni siniko mosula kana mbul ni merioni mai midroad nambua kemuni kila na buno da bachiko kila na maramongo kemuni kila na yalo bela da ba hoto tonga na chiko na maramongo turang kito samasyo na mateni sini kwa ena kauko kemuni sulebe kimami na kauko sulebe kemuni ni demure lebe kito sa demure lebe na mateni sini kwa na yalo bi hoto tonga na ni rere hodo chiko na maramongo merioni mai midroad nambua kwa eno na matu wali ni yalo bina ka chisu kristo no muni ngelo sin do bala do toriselo en rabi kemuni singa nambongi kemuni na wabo kita na lomoni ni vale ne mere na mate wali tumbo turanga chisu kita sadambore bi kemuni na zemure le bi turanga na yalo ni rere kuni sule na yalo nganga chisu kristo mate ni kuni nganga mana kawela tai turanga mero ni reida na maramongo kakila ni kemuni mbula na kalo kita masu na zamuni chisu ni to turanga kai mbula amen talanga se tone don kabani ulutanga don mbula teksu mengo lepani kira chuka me masula kina lubena na nona vuli na kani vuli na veitorongi kena ve varauta kini turanga me buki ko na nona kani vuli masula kama dana ultang Tongangu ke mamisa masula kana kapani text na singelebu bina kani kuwa na walebu turanga na mbula ni lepani tatau na katiko mai no mbula na lubena na bukini sasanga ni buli na singe bina kani ndai turanga ke muni na kalau sanga ni ndrendrebe ke muni endo na ka bina walebu ke mamisa kadiba na biba karutaki e mamisa kadiba na buku bakalo malangi turanga na yalo matua na kilaka resto ta kana no mbula ni buli ka e na kokoma na ni adamu ni chisu na pepa ni veitorongi na singe bina kani kuwa no muni na ingi ni peni na singe bina kani kuwa no muni talanga na matani bola na singe bina kani ndai dambe kida na ndese na mbeda na singe bina kani kuwa bina balebelo tambu ni kaloni na toso na ngangalo ni linga muni korlomo ni koribule na ndambe kina turanga lumira ki silta kina no muni nra na kokoma na ni adamu ni chisu na singe lebu bina kani ndai bina balebo koni na bagayado ka na balebo koni na beso tabi na balebo koni na daga mana kina no mbulo no muni dorbo na kokoma na ni adamu ni chisu na singe lebu bina kani kuwa ngone ne mami masu baka sukariti kona baka bina kame no muni amen
talaga si Mika dona text ko na kalimani text. Text ko mai dona tumutumu kira chuka me masula ki na vetoro ni lubena. Puli chuka na koru ulbi baruta ki na Fiji National University. Ni masula ka madana ngo ni masula ka tatalanga na kor ni bulir na ngoni buli na FNU na kana be leutaki. Masula ka na mataka bana ni sini ko bo sibi beira na technical college ira of duru mai so era wan walengai na non ka ni kontra ki ni masula na kalunga na ba ka na mataka ni sini ko. So apa ni kalau turang usaha masuk lagi kami nunggu kalau na teks menanggo turang wana maramango na lubiana ni mimi kalau turang kami sama sunya ada muni cisu turang ni na yado turang anu nasulia na buku na kalau turang na kila kaki na loma kas ni mimi kalau turang kami sama suwe kami ni turang na lindam beli bito rongi nunggu kalau na kai buli de turang sama sula kami kami ni nunggu kalau turang na singan dindai ni sule biko turang loma kas nunggu kalau turang kena bangana nanu turang ni mimi kalau turang na singan ni ko turang tu sengat telebi na kalau na ni rere na ni tangga ni mimi kalau turang sama su ni na paistana na bito rongi ni mimi kalau turang ni ado nunggu kalau na binaka turang ene singa ni ko turang sini ngule de bira ire keda na FNU class ni mimi kalau turang na singa bina ni kuwa erandam bitu na kalau na bito rongi na kalau USP turang na singa dindai kim sama su la be kim ni turang tambe kim na singa bina ni kuwa au satam bor be kim rambule ba ni ndone mimi kalau turang na rauna bito rongi erna rauna buli ni mimi kalau turang rauna daka kim sama su ni mimi kalau turang na singa dindai ni sule bir turang lama kasan lomo buku ni mimi kalau turanga ena singa bina ni ko singa le bir ngu kalau turanga ena singa ngu kalau turanga technical college na kalau turanga so na bi korni buli sara songa ni mimi kalau turanga erna ngas ni buli erra bana no tumbe kana close be no law kin turanga erna ngoni buli turanga sama sun lomo ni baka tar toranga ni mimi kalau ke muni ko ni na fi barutaki ke muni ko ni na fi sta ni mimi kalau turanga ngu kalau turanga ke muni ka turanga ke muni la ko mai me rauna mbula me rawali usara ke muni na katumba ko e durene durma na kuni ka kana tunga turanga usama su ke muni visuri tena kalau ndula kami ke muni bando ke na sawada dola tani dola mimbi turanga usama su na singni kwa non randambe tu na kalau turanga baka tar tar chu na kalau turanga usama su ni ke muni vista bi turanga ni mimi kalau dola bana katumbu turanga bi baruta kina daga na bula boy labu ni mimi kalau turanga matu bala baka ndua ene singni kwa bina bala no vista bi ni baruta kina kalau na singni dai masunya da muni cisu ni mimi sor ke baka bola ndino ndonga amen hallelujah tani singni ku endo na text Donumbulo Sharmila experiencing sickness on her body and also looking for work. This morning, Sharmila, if you are watching and you're tuning in, our prayer is that you will receive miracles. Whatever sickness you are going through at this moment, whatever struggles, we pray that the Lord Jesus Christ and His healing of His blood from the cross will heal you from the crown of your head to the sole of your feet, so that you can see and believe and understand that Jesus Christ is Lord this beautiful morning. Thank you, Lord, that you have provided this time to show yourself, Lord. All we're going to do is glorify you, Lord, through this lady Sharmila. Wherever she's listening from, or wherever she's calling from her text, Lord Jesus, kita masuk na matang ni kuwa. Kemuni na pakarita kina matu walengo turanga chisu. Nio kemuni mbula, kemuni na kalaundina, kemuni na kalau kau. Sangat lindo na kalau pakai kemuni dondo nga. Batiri kulimbuli kemuni na tamata, kemuni mbuli tale dondo. Kemuni lomani kemami turanga. Ndue kere masuk mai be kemuni turanga. Ni alo bina kana kalau ni pakai doka. Se taba lagu durumo chiko na leo na vili kuna sui na bone marrow. Kemuni na sereka mana besu kedengan tomate. Tu sangati na zakata kedengan teboro. Zakata todo kan ni bukan rani kau keda sara turanga ni loma da ni alo da. Kemuni na pakarita kina matu walengo ni kemuni mbula. Na mbula sinda kita sa tinggo mo mbula na masuk na muni chisu. Ni mami turanga bina ka kai mbula. Amen. Hallelujah. Talanga se Vili na dona marama Luciana lenga chiko tobi mate ni liwa na mata kani signi ko kera mo ni masula kamanda na ulutango. Tabangu kimamisa masula kana mbula ni Luciana na mate ni liwa le pakalenga itiko kina no mbula na singele bubina kani kwa. Na bonua singani adoba na bakana nanu bakatamata ke muni adoba na singe bina kani ndai. Binabali muni na toso na nganga linga muni. Mamisa umbiraka, lumiraka na muni nra, manamburin dalana, na sui na lewe na nra na mona na bidhiko na nabe, ni kuwa me na dhakadhaka na kukua mana ni adha muni chisu. Ndambe tiku mbega na loma ni nona vale, loma ni rumu, vena bonue na baka rorongo tiku maikina na singile bubina kani ndai. Linga muni sembera baka ndoni mbaule kaleka.
Matamuni sembera bagando ni mbau susoburawa nandona ngauna. Ni bagaya loka ni beso tabi kina nonambula ni Luciana. Na kukomana ni adamuni chisu turanga. Binabale ni bagarita kabuan ni adangango kanduri kina loki. Bosa kina nangalu rongo kina ndindi baraka reita lenga kina na matamboko. Na singele bubina kanikua. Turanga na mate na yalo ni ndo bagadava kina nonambula. Yalo ni biba mandua laki. Tu bagando na kukomana ni adamuni chisu mbimbi kina nonambula. Nomuni banda. Na singele bubina kanikua. Binabale nambula. Binabale bubina besreki. Nabale bubina sautu na saulangi langi. Nabale bubina dagadagamana kina nonambula. Na kukomana ni adamuni chisu. Na singele bubina kanikua. Baka rogo tagine adamuni chisu na nema mituranga baka mbulondolo lamandina ndondonga. Amen. Talang kasi Mika dona text ko na matagani signi kuwa. Dona text ngo kere chuko mais me masulege manda na maweni nona selle. Selle vole mbula kla selle mbeka na dalingana. Kere ko me via rongo bina katale na dalingana. Ni masulaga manda na ulutango. Watake ndo tala matagani signi kuwa dona ngiri. Praise the Lord ni sambule binaka. Mai ni bosa mai. Ni bosa toka mai dake. Aweka kama masulaki. Mai. Masulaki na pangu ruwa. Bena pangu moi do Moscow. Kongai. Ni di gomna sauni masu ngase ena matabana chini kuwa talanga simika. Turanga tsobe ni miklo turanga sama sulaga bikim ni naklo na turanga na bana rua turanga sama sulaga na nduru na masulaga turanga na maboa o sama sulaga na batambata o sama sulaga na klo na mosi na dei chi suna ni miklo turanga na singni ko turanga la hota ni miklo turanga ba rusele na boni matea turanga o sama sulaga na sui na leve na nabi na nra ena ko mane dei chi su turanga na singni ndai ni na yado na mbula na vesere turanga na ko na dei chi su ni gambura na munin rasa sama ena singa binani kwa turanga masula be kimi turanga ya text men ngu kolo turanga na mawani selin dalinga na mimi kolo turanga au sama sulaka na dei chisu turanga na bune varong mekina na kolo na matanga ni sini ko turanga tamangu sama su na linga muni sengi laka dalinga muni na kolo senga bondo ndindi bara turanga sama su na dei chisu na bune tukin na kolo turanga maboya na dalinga ngu kolo turanga seleti ko na kolo turanga singa binani ko sama sulaka na maboya turanga na ngu ni na mabune ni mimi kolo turanga singa dindai sil tagina kolo turanga ko telebina mosi na kolo turanga singa dindai ena ko ne da muni chisu bina bala viva mbulai no muni daga mana mana burandala na kinanga tiga bani mimi kilo turanga to masu babu ni bina da muni chisu ni mimi soro kay baka mbula dinan dondonga amen talanga se choni dona texe chigongo kere chigo me masula kina no mbula ni vio ka ni watikana kalo ndende so tabi chigo lo ni mate wale ni beisinga watikana mbula ni bangara daga ni masula ka madana ulu tango talgasi Tamangu ge mami sa masula ka mbula na bakasanga ngara daga na mataka binaka ni kuwa binabali buturanga kemuni na bi bagaruta ki kina mbula bonua na yado kina na kukua na buku na raiba ka tamata kemuni na ngai daga yado baleta kanu muni bossa kasandrende bo endo na tamata rau ndo be kemuni ene singele bu binaka ni kuwa na bali bola tambu ni klo ni na bi buke ko lo malangi kina mbula ni mata bu bale ene singele bu ni kuwa na bangarati ko no daga kemuni na ndola bana katumba me reida ni o kemuni rawata na kake na singele bu ni kuwa nabali bolo tambu ni kalo nga karoni nga ngandre tiko turanga na mbula baka yalo ni viva ko tagi kina no mbula viva ka sinay tiki na mbula tamangu na singe binaka ni kuwa mem sakadiba na nomuni viva rotaki mem sakadiba na nomuni daga mana na singe lebu binaka ni ndai na ndambe ndabo kina ndambe kina turanga lomani no na vale mbeka sara tiko mbeka mai e bagarongo tiko mbeka mai turanga na singe lebu binaka ni kuwa wani liba ngo na le ya dhoba na buno ndambe tiko kina na singe lebu binaka ni kuwa binabale bolo tambu ni kalo na nomuni viva rotaki kina no mbula mekilani mbula indo na kalo ke muni rawata na kake nga ene singele bu na ni ko na bali na daga mana na bali na sautu na saulangi langi na bali ni na beso tabi kina no mbula no muni tamata ena kuko mana ni da muni chisu bagaro tagi na da muni chisu ne mami bagambula amen chisu katini non tu teksa na matani sini ko to torma de donangiri praise the Lord ni sambulo binaka iya ni mbulo binaka mai di wasa mai kere nga me na bi masulaki na mila sari mila ni ngongo na nongo o ya panguru asanda ununu kere nga na kina bi masulaki na kwa leo i dingo mana so ni masungase mataka binani signi kuwa choba ni mamiklo kito masulaka na
Nanggasing ngiri chiko mai na matang ni sini ko. Bina ba lebu turanga ni o kemuni na itau ke ni mbula. Kemuni tuguna kemuni na huni tu ka talama na mate. Ko e ba mbauti kemuni ke kai mate na mbula nga. Ko e mbulu tu ba mbauti kemuni na sanga sare ni mate. Matang ni sini ko ke to masula kana mila ke to masula kana tobi mate. E vauda chiko na turanga ngiri mai na matang ni sini ko. Turanga sanga talando na muno sa rai kina rai dondo nga kemuni. Sanga be kan dona wani mate sa rani va o tira na mate ko kemuni dondo nga. Se kemuni na huni wai na nomuni rani bella de sa nema mi wai ni mate to doko na kai bura ki masula ka turanga ni kemuni na demurele na wai na mile tau chiko na turanga go turanga na koko na demuni chisu power and authority solive kemuni na kolo ni alo bina ka ni demure kina iko mile iko infirmity spirit ke to sa demuri ko na dai chisu na mata kana ni chikini kuwa na bole turanga ni kemuni na paka do kana mata kana ndai na bole no nomuni be sota na mata kana chikini kuwa na text na mata kana chikini kuwa turanga na vele subi baka be wotiri na mata kana chikini kuwa turanga be indue text na mata kana chikini kuwa sala kombe ko ta la kombe ko na ke to sumaso na mata kana ndai kemuni na paka do kana ni tukulo na rebellion spirit na suicidal spirit na spirit of lust na spirit of adultery ke to sa demuri mai be mata wale ke sara era be suki tukina na turanga era suki tukina marama na mata kana ni chikini ko na vale no nomuni loma ke to maso na koko na nomuni chisu di mami turanga kay bambula emeni talanga se mika ndona text chungo na matagni signi kuwa do text chungo mai tawi matini suka ngandre ba chungo na be bambula ini kelo bomba uta sa sangan dona keni wali na wani matembe ka baba viti wani matembe ka baba lang isanga isanga sara matagni signi kuwa ni masula kamata na ulutang turanga tsoba ni miklo turanga sa masula be kimnya na matini suka nungu klo turanga na singa ndai we ko text suma na klo turanga na singa banani kwa o sa tambori ko be kimnya na klo me na buran dalana ke ngat ngat ba ni miklo turanga sa masula no klo na nra o sa masula na sui na lewe na ni miklo turanga nungu klo sa senga na keni wali na singa banani kwa turanga sa masu na dai chisu na singa ni kwa na ali mati na ali tobi mati me biuta lebe na klo na mbula ya na matini suka turanga sa masu ni gesule na buku batakene yalo matua nungu kalo turanga na singa dindai au sadam bori ko be kemuni turanga barotina mati turanga nungu la maten dewa turanga sa masu be kemuni turanga maten be ni kawa na singa bina ni ko na le chisu sa tabura te nungu kalo turanga sini ko masuli kire nungu kalo bira kedera mati ni suka era barongo tsume na kalo na matanga ni singa dindai turanga sa masu na le chisu turanga ni ado mbula na be sereki na nungu kalo turanga kau talebi na mosi na nuinga ngao na nungu kalo turanga au sa masu na mimi kelo turani sulibir na yalon dei na ali bakam bauta ni mimi kelo turani ni mula nangu kelo segundo nga wiki muni na bale ni mimi kelo na bale ni viva mbole ke na daga mana kimi masu ba ni bina na dam ni chisu ni mimi sor ke bakam mbole dinon dondonga amen talanga se Jone na nondo to kachini karoni text na matagni sini ko ndo maramo ke saya mosi chiko na nduruna mbata ni masula kamanta na matagni sini ko turanga ke mamisa masula kana mbula ne ke saya ena mataka bina kani kuwa do mosi tiko mbeka na nduruna na yavana na be tiki ke ni yango davo mosi tiko ba ena singele bu bina kani kuwa ke mamisa dhunruba baka tiki taka ena nomu ni nrana koko mana ni adamu ni chisu bina bole bolo tambu ni klo en dambe tiko mbeka ni kuwa na lomo ni nona bale na singele bu bina kani ndai nona baka sangarati ko na mbula ena ya uwa bina ngo bina bole bolo tambu ni klo ke mamisa ndili bataka na lomo ni nalo tambu angilo sindo yanra torisele wau turanga ninge induruo ni ndurumbu ko anga takana nona mbula nomu ni vanda ena mosi endabo kina turanga na endabo kina turanga sombeka na voni kawe baka yanga takana wai turanga au salumira ka usil takana no muninra ena koko mana ni adamu ni chisu endonga na yada turanga kito sakita kana mataka binga ni kwa sai kwa na yada ko ni rawata na kake denga bina bale buna mbula ni baka tiki taki na ibesu ni mosi bi baka totanga ni ko yalo ni bi baka totanga ni kina no mbula biu na koko mana ni adamu ni chisu saraga na no mbula no muni banda au sa komanta ka turanga na rakin rakita kede ni mbula lago duruma no muni banda ena koko mana ni adamu ni chisu binabagalibu na mbula nabalibu na bisireki kina no mbula no muni banda ena koko mana ni adamu ni chisu ngona ni mami masu bakasukari na bakami binaka no muni amen hallelujah to na textingo mai lebu kasara ndona maramo sia tobi ko chuko nambo etiko na nona katuningone krem to do sumun mas to mosla mal turanga binabalibu no muni loma
Nabale na muni alondina turanga kito masulaka dona mbula mai lebu kasara na mbula nei sia turanga ndavo tiko na ntamu ni tebi mate mbo tiko na nona katu ni ngone turanga ke muni kila turanga chisu na mbula ngo ke muni kila nona tuda ke muni kila nona ndambe turanga ke muni kila na bola tambu turanga chisu na mate ni mbo turanga ya zona buno go ichipita turanga chisu kito masulaka na matakani sikini kuwa ni zamure lebne alo vela turanga chisu ni kote lebne alo sikini vakana loma muni turanga kito masulaka na mbulongo na mbulisia manamburin dalane da kana geti ne vanera nduka chiko na nona ndra turanga chisu kito sakali wana no muni ndani vela ti chisu Kristo na ndra sama ndra tauda la turanga melumuta kalako na lomo ni ndra turanga na vidiko kana sui duruki na muni ndani vela ti ndra sama turanga vaka sama ta kana nduka kali kita sare tu na lomo ni ndra turanga na mbulini sia turanga matari chikini kuwa mereido ko ka kila ni ke muni mbula kala ndolo loma kuni ndu sotabi kima mitala na benga ona kita sara bina bole bona matakinda no muni baka kana viva mbulai sa dingo mana sauni masu mbulini sia na matari chikini kuwa masu na muni chisu ni mami turanga kai baka mbula amen talanga se Mika ando tuturo mate dona text praise dona ngiri na matari chikini kuwa praise the Lord ni sambula binaka ni sambula binaka ni bosa mai iyo mai ni bosa mai kita sarong odi kemuni kere iyo mai ya sambula binaka o kere sarong odi au iyo kita sarong odi kemuni ni bosa mai iyo kere ayo chikongo iraki na tabalengo chiko saramai na kinoya o kere tiko membo masulaki pues mai ni bosa mai ni kuni warong wala na iyo kinoya okay sando ngui le da koya au kere ni masulaki me ren ko tani ko na ngui le da me ren ni nakatali ko bole salon lo banana nambula sando no nau nindambe na bombauta di dingo mone so ni masu na mbula tabule muni talanga semika turanga tsor mi mikolo turanga sama sulabi ke mnyina nungu kolo turanga na mbula tu sara mikino ani mi mikolo na singa di ndai na ali ngui leda turanga sama su na ali visugitu na kolo na mbula ya na ali bate bor na sobe ngora nungu kolo turanga na kes na vossa muri ke ngani mi mikolo ke mi sama su na matanga ni singa di ndai ke mi sa tu sanga telebina nungu kolo turanga kai visugitu ki na mbula turanga au masulang na vaka sama ni mi mikolo turanga au sa tambor mi ki ndona mbulo bo isulen ndona vaka na nuvo ni mi mikolo ndona vaka sama bo ni mi mikolo turanga ene sigibune ko turanga usamasu ena kaukone da moni chisu turanga binabale mna vesere kene viva kumbulai tu sanga tele bina daga ni tebor daga ni buto ene de chisu ni bakan dora kene ngani mi kolo turanga ene yawo binango binabale viva kumbulai ni daga mana masu na babi bina na da moni chisu ni mi sor ke kumbulai dino ndonga amen talanga se Vili na dotalan tu teksa na mateknisini ko may nandera kera moni masulaka mande dona mbulo le meki menandera masulaka na mbule no na buvale na no to vuli na ngone ni masulaka madana ulutanga suranga ke mamisa masulaka na mbule ni lemeki menandera sara na singele bubina ni kuwa na ngangandre lomo ni buvale na singe bina ni ndai bina bali turanga ya do tumbeka kina na yalo ni be baka totongani ena singele bina ni kuwa e mamisa kadhiba na nomu ni be baka rotaki ena singele bina ni kuwa sasanga talembeka ngana buli no to mbula na ngone bina bali bolo tambo ni kalo ni ko ni na takoso na singele bina ni ndai bina bali no muni na be baka rotaki kina no to mbula ni mata bubale wili kina no to mbula ni soli na buli na bali na buku na yalo matua ena singe bina ni kuwa bina bali mami tusangata na yalo ni be baka totongani kina no to mbula tumbeka kina na yalo ni ndo baka dada na kes mbeka ni bubale turanga mami sadun ruba baka tiki taki bina bali turanga na bingati mbeka baka matu bubale na bithati mbeka baka matu bubale turanga le baka buna tu na kes taki na no to matu bubale mami sakadiba no muni daga mana mami sakadiba no muni daga biba kurumbu taki kina no to mbula tamangu no mbula ni le meki turanga no loma ni mbula ni
mata bubale ni kuwa mekila gole meki ni mbulendo na kalau poni rawata na kake dengane singale buna kani kuwa ena resto tangi na mbule ni nono to mata bubale ena tosso na ngangalo ni linga muni ena dagdag na rong na dalinga muni na raina lo ni mata muni kina nono to mbula tamangu ena kuko mana ni ada muni chisu saranga na nono to mbula ena kami pasukara tali tiko na bakam ni binaka menomuni ndo do tiko nga chisu na nema mi turanga bakam bula. Amen, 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 hallelujah. Talaga si Mika ndo talang to text chikungo. Kaya mo ni masulaka manda indo emosi chikuna uluna. Ito biko chikuna emosi ni ulu. Ndo nunu chikuna nduruna. Watake na ndakuna. Wili talanga kina na evana. Ni masulaka manda ruwa na ulu tanganko. Turang sa masulabi kami nung kloro na ulutang ni text na kalau turang na singin ni kuwa. Virtu keder tu tubi matsu na kalau turang na singin ni dai. Turang sa masulaka. Nunggu kulo na buno itsuki na mati turanga na singni kuwa mana bulan mai dake nunggu kulo turanga irau sama sulabe kimuni na uluna nunggu kulo turanga lingana masula na evana mimi kulo turanga sa tambor be kimuni mimi kulo ena kau komana ngane da muni chisu ena singni ko tu sanga telebi na mati turanga sa bagarota na taka kene ngani mudu muto turanga nunggu kulo turanga masula lewe na sui na nabi na ndra ena singni ndai turanga ni ada na bi sereki na bi bambulai turanga sa masula no muni buka wanga nunggu kulo turanga ngi vakama ngi bakru salim na nunggu kulo turanga be mati yandun dua vodu tsundu tumbula na mimi kulo na singni kuwa ena kau ko ne da muni chisu na vale turanga muni da kata mana na vale na kulo muni vista na vale turanga na kulo ne alo tamu kim sa masuvi ke muni na kulo ena kau ko ne da muni chisu turanga ne ada na mbula na be sereki ena ya wasaranga ngo na buno da burtu barong me kin nung kulo me makanda to bakam bauta sa ya da na mbula nunggu kulo turanga na muni da kata mana masu ne da muni chisu ni mimi sor ke bakam bulan dia ndondonga. Amen, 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 hallelujah. Tani sini ko to masulaka mate dona text na mate sini kuwa ke bro talangase may no sorry Sara nambulan ni den na bate ke na kisi ni velawai den ke bagay warong chiko may na mate sini ko para utsun pe na velawai dingo man so ni masu na kalau na bagazaka ke bagay ko sabe butu ndina na kalau na barita kan ni ko kalau ko ndina ni ko sa taro ma mbula wana kalau na senga bang duni lebi ko ko ya sembiti ko na mate sini ko to dup so na masu chabana ni to kalau na bale buturanga ndo na mbula ke to masula kana mate sini ko tadori chiko na lawa na mate sini ko may no sorry turanga na mbula ni den ke to kera na numni bebu ke na kalau uno sa ya kina ni mami kau ko na tamata gain do tegebu kina numni kau ko na kalau ke muni tukuna ke muni na alifa batike na omeka ke muni ne baga tegebu ne baga tawoti oti na uno ya kina ni mami woti ke muni gain do tegebu kina na kalau ke to masula kana mbul ne den na mataka ni sini ko turanga warau tu na velewai na bimbi mbega ni zala faudiki no na mbula turanga ke muni kla turanga ni alo binaka ni alo loloma ni sega ni klambe na kaza ka turanga saya do na mbul ne bebu tu ni turanga ni alo binaka ni biso tabi na kala undolo lama ke muni tukuna no muni dunre baga nga no muni loloma e undolo na be ambaki ke na be tamata no matang ni sini go ke to masula ka ndo na mbula ni alo binaka turanga ni kala undorong masu kala undolo lama ni biso tabi ni zakama ndo na ka turanga ke muni na baga do ka turanga ke baga sa ndina na be butu ni den na matang ni sini go ke muni na biso tabi ke muni kala baga ndina na mbula ni den besuki sembite ke ndo na ka turanga ke muni na baga rita ka ni nandina nandina tiku ngaturanga ni ke muni na buni kandina ena mataka binani sini go ke to masu ka babu ni bunaka ena koko na da muni chisu ni to turanga kai bagambula. Amen, amen, amen. Talanga se Vili ndona mbula maindawa samu ndona maramo kini simere wudi chiku na lingana na yapa na batake na nduruna ni masula kamanda na maramango turanga ke mami sama sulaka na text lako saru tigo maindawa samu na mbula ne kini simere na mataka binaka ni kuwa na ibesu besuka tuna no mbula na singe binaka ni kuwa wudi tigo na vana na singe binaka ni ndai sena tikini yango dabo emosi ki bwana mataka binaka ni kuwa mami sandili bataka na nomuni be barutaki alomuni na lotambu turanga mai nambure ndala na dobo ne ngete ni abane ra no na sui na lewe na nra turanga mena dagdaga na kokoma na ni adamuni chisu iko na mate ni mbata iko na mate ni mosi na nduru na singe binaka ni kuwa mbiu kina na mbula na kokoma na ni adamuni chisu mami salumiraka umbiraka na nomuni nra na yada nduri kina loki bosu kina na ngalu rongo kina na ndindi bara na mataka binaka ni kuwa na bali buna katumbo bo ko ni ndola bo kina no mbula mena nduri mai ni ndabo ni tobi mate nduri ndabo tiko kina turanga mena tombale ena lomo ni no na vale bagaro rongo tiko mbeka mai sar tiko mbeka mai na mataka binaka ni kuwa na lomo ni no
na rumu, se na loma ni vale na sitting room turanga, e na toso kina na ngangalo ni linga muni. Angilo sindo yanda tori sile wau, turanga ningi bagayado ka, biso tabi, selun ruti, vakamai, varusai bagandua, na yalo ni biba totongani kina nanambula, e na kukomana ni adamu ni chisu, na bole muna mbula, na bole muna besareki, na bole muna sautu na saulingilangi kina nanambula numuni banda, e na kukomana ni adamu ni chisu, e na matakatali binakanipua. Hallelujah. Praise the Lord. Talaga si Mika na nando to text na matagani sinikua ndo na mbula Filimoni. Kere me masula ke manda ko na me masula ke na mbula e vakla ni la ya Sekivivico na bosa muri. Vakla na leboni aloda na bosa mini duru chikbeke na bangandra ni kau ya chiko lomino na mate wale. O kere mo ni masula ke manda na ulutang. Turang usa masula be kimnya na mbuli Filimoni na matagani singani ndai usa dambori ko be kimnya na clone ya wina Kongo. Turang usa masula nungu klo me bakano na ngandre na bakana na no kay baka sama tagat nungu klo me bakana na mato vale na lenga yado tigu nungu klo turanga tamangu sa masula na matagani singani ndai turanga na ali baka te voro na boss mini na boss muri nungu klo turanga kimsa tusanga televi na nungu klo turanga yado tumi kinali ndro boa na yal ni wuli babo ni mimi klo turanga na lenga yal tuna na mato vale ene singa bana ni ko turanga to mate mbega na ni mimi klo kimsa masula na dai chisu na bulni bil mon nungu klo turanga ene matanga ni ko turanga daga kedenga batte voro na daga ba mbuto ni mimi klo turanga tusanga televi turanga na kay mbutugi so mbutugi ndo to mbol to mato vale ene singa bana ni ko turanga sa masulaka nungu klo turanga bunu daba daga tagitsugi nungu klo turanga na kes ndo to mato vale sa masuwe ke munye na klo turanga ke munye na besereki mer bakan rukay na be tebor ke ngani mimi klo turanga tebor lebu tebor la mimi klo turanga na singa ndai turanga sa masu ni mimi klo turanga bossa muri na bossa mini ni mimi klo turanga kes ke nga turanga ke mi sa masu nung klo sa matu be meni kawa nene singa ko turanga sa masula na vinaka sa masula na todo ko nung klo turanga na bula sautu ke na bula solo langi bina bole turanga singa ndai masunya da muni chisu ni mimi soro ke ba mbola dino ndonga amen hallelujah na ndo talan text be kinde to pambauta ni votu ngango weekend chini na miniti talanga se Vili dona text chiko ngoi o tukai o koe tau weekend se chiko no ya pakatangane ni ala binaka ni masula kamanda na ulutango turanga usa masula kana mbula ni tukai na mataka binaka ni ndai vena bono enda bekina to weekend sati ko mbega no ya pakatamangane turanga usa masula ka ulumira kana no muninra bina bale bolo tambuni kelo ke munina kelo ni rawata na ka kedenga bina bale no munina baka ya doka bisu tabi kina no nambula ne ndabo ni mosi ne ndabo ni tangi uno sando ya dokina na ko baka tamata ke munina ngendo takosu ke munina ngendo daga mana baleta na ka nrenre bo endo na tamata raw be ke muni choba na singale buno ngani kuwa bina bale bina katumbo bo ko ni ndola bakina no nambula ni sanga ni daba ni mbula ya turanga na singale bu bina kani kuwa bina bale bolo tambu ni kalona daga mana na daga bi bakurumbu itaki au sal kadima na nomuni bi bagaro taki lumiraki siltaki na nomuni nra alo ni ndo baga turanga kina no nambula na kes mbega ni bu bale turanga ni koro matangali turanga na toko na kena ya busa kina no nambula turanga na kes taki tumbega no nambula turanga bina bale bolo tambu ni kalona kuni na takoso na mataka bina kani kuwa vuno endabo tiko kina turanga muni na daga ya daga mana kina no nambula bina bole buna bisreki ni saraka na nambula tamangu na koko mana ni adamuni chisu ngona ne mami masu mami baka sukara na baka bibina ka menomuni tikonga amen talanga se Mika do talna text chingo nambula ne kisi na sofa chau nambula ne matila ndo chigo no na kisi ni velawai kare muni masula kana ulutanga ngo na karoni ulutanga na mbulni Susana tawi matini sukatiko ni masula katalam tana ulutango totoro mandendo nangiri praise the Lord ni sambula binaka ni bula vinaka iya ni bula binaka ni bosa mai kere wayo sangiri tiana mataka ngo sandon iyo au giriani na nomdo landline kona 98 naka dar tu sabi na katamena namba ni tadi ko kina na tavi material street mai na namba gore be kemuni seterang mai ni bosa mai iyo na tavi material ko real street na bugo Paulini sabas kay me valimbula okay tavi ken fani sudu okay
Ken sana sutu na sakana bote kau kotunga sartot kuna buni wa ini sa ni rawa. Kemuni bina kata mi masulaki. Iyo. Na walebu. Sakwa ngaya? Iyo ker talanga mento na gale rejero ivale rosawa watsi ko me masulaki rongo. Mento gale rejero talanga ivale rosawa watoka mai ker. Kere ninge ni bina walebu kere muninge ngiri telemai muninge mai sulya na details ni nomuni ni address buna kiton roni besiko kina wena number ni telefoni na 9274877 na boda phone sana digicel na bichuka ningori bena screen sandonwe Iya vinaka ni dingo mana soni masu na materi sini kuwa talanga simika Turang at sokan ni Mikaele turang sama sulabi kimi nang bulayan turang na singini kuwa. Kay turang muni boss na kalo na kasandre buona tamata. Sara rodondong buona kalo turang. Au sama suwe kimi ni Mikaele turang me tukuna tsunga ni Mikaele ni bakai daba na bika kelengan deli buru-burungo. Turang sama su na singini dai turang bana maramaya. May reostid na kalo turang na mati ni sudu na kensa ni Mikaele turang sabasu kemi walimbula. Turang sama su ni kay muni boss na pirubati ni kerua. Ni sambulo na muni boss kau ngata bakal usar ni Mikaele. Sua kawasiani siamo kena utu ni sui. Turang sama su na singini ko turanga. Na nomuni boss ko tamen nambula ko tamen vinaka nungu kalo turang. Kan muni boss na madi baba. Senyumbulo na tamata na manrain dondonga yang bulang na tamata na boss kena salam nu sumini na kalo. Turang sama su na singini ko turang masula na suduna. Au sama masula nungu kalo turang na tobi mate na monu ni Mikaele turanga. E kanya tu nungu kalo na suduna turang sama su turanga na singini ko turanga. Kunya na kalo kunya na taka mana. Kunya na bakal suya nungu kalo turang na kay tuta ka to buru-buru ni Mikaele. Na singini turang sama su na singini ndai ni na yado na mbula ni na yado na vinaka na sereki na kalo turang na maramaya sereki na Mikaele turang kay bakay tukina na kas na boss samur na mati bor ni Mikaele turang sama su sang na tigine kay ni Mikaele turang na matanga ni singini ndai sinula da na kalo na mbula bulni susa nungu kalo turang nungu kalo na singini ndai batikero text ni Mikaele turang na singini ko turang matila turang sama sulaka ni na yado na vinaka ni na yado na biba mbulai ni na yado na taka mani ni Mikaele turang na muno rubaro meki na matanga ni singini ko ena kau kamane da muni chisu bina bale buturana ya ovina kongo kito masu ba bunyi bina na bakam bauta ni Mikaele na da muni chisu ni misor ke bakam bola dino ndondonga amen haleluya tawina ni signi kuwa na wambauta ni utu sumbenga nonto text na matagni signi kuwa endo nambula chikongo matu walen ndendre so tavi chiko na to widengo da patikana dengu leka na kena kuru langa tikum bimbi bara uti na sudu krechu na bebu ne klo na kena katolu o lot tisea to bi ko tiko na mosini sudu to bi bubu tele chunga to du somba masu to masu lakana matakani signi kuwa chabana ni to klo bina vale bona no munialo dina na vale bona ya wata leongo ni kimamikla nina daba ni mbulongo bi ke moni ndondo na klo una vole una kaituko ni revelation ni uirna inglo sina ba tawto tiningono go ke moni na kadiba me vuna utakana no muni bosa na be tutu ke sara ni bunongo biti burabura nanga yado no muni sigani lewa turanga bina vole ni bondure na be songo lotu ke sara me dina me raoni dina bikima mina lo ni matu vole ke sara na matu vole ba Kristo ke sara to na ke sa tambora bikima na mata kandindai na vole no muni alondina no muni na be tabi na vole no muni kau ne ke muni na bagai mana wa do ka turanga no muni daga mana turanga pe ba kurumbuta ki kima misa nruka kina na be ngona ke sara turanga na vole turanga na buno segni adu kina na waini mate e adu kina no muni bosni klo na buno segni adu kina na kago ni mbulia waini mate boga bite adu kina no muni bosni klo na buno segni adu kina turanga na buku boga tamata e adu kina na kau ni no muni bosa turanga kito undambe na matagni segni go kito baga bidi unaka vinaka vole turanga na be ulutan ke ni masu kim sa dambora ni be kemuni kima mikila turanga ni kemuni sakila oti tu matata ba singile turanga kemuni kila turanga ni mamimbula ni mamituda ke ni mdambe ni mamibagana nanu ni se ya oti ko turanga kim dambora matagni segni ko be ulutan ke sar sama sulaki tol na ulutan ke to masulaka na matagni segni kuwa be ira segni ngiri ramo na matagni segni kuwa era ndambe chiko men lo non ravale era varo rong era sara turanga sengam bekana non rakani ngiri merangiri ramo ikina turanga kima misa wakati voto to
doko e na nomuni kau mai na kau vela tai na matakan din dai turanga so ingiri mai na matakan sini ko membale tan na kisini velo wai so ingiri mai na matakan sini ko turanga mbale tan kawor ni mata wale so ingiri mai na matakan sini ko mbale tan na tawi mate ra tawi kira tawi kira chiko turanga so ingiri mai membale tan vangara daga na matakan sini din dai so ingiri mai membale tan sanga na kakana tu wale turanga so ingiri mai mbale tan ngau ni mbule na matakan din dai o turanga kemikla ni kemuni kala undu bagai doka kemuni satu kuno waji sanga ni dona kind and revi kemuni we claim it in your name Jesus ena mataka binani sigini ku kita unduri bagai talangase no muni talai o den taka bebena no muni turanga ngasi lewu mataka din dai winna ka bagai lewu no muni lolama winna bagai lewu turanga ni yedo bi kemuni yani no nonda kere mauso no mataka din dai turanga chisu kemuni masuka babiri buna kataka ni kimsa ningo mana so ni masuka sara kemuni na kawa ki babiri buna kataka no muni lolama ni kemuni na biso tabi na mataka din dai winna bagai lewu na kau ni mbula erna sotava winna bagai lewu na kau na gurlas dawa turanga na kau na lakutene na tobi mati lakutene na mati ni mila na lakutene na mati ni dengoda na lakutene na mati ni ngui leda na lakutene na mati ni mbo turanga chisu erna mbula erta mata erna vagambo ni kemuni mbula kuni ndina ni kuni tava ki kima michuku mai na dawa ni mbula ngo turanga wina wale bona mata ka ndindai wara usuka na ni mami so gona mata ni signi kuwa ni to yawo ni masu turanga signi rauni baka suka rauna lui kima mi turanga bat kimi kila na kali lewu na kabina ka kemuni sadaka ba kima mi ena mata ka ndindai kimi family buna taka na MaiTV na mata ka ndindai na management na wale bona technical staff na wale turanga na administrative na wale turanga wir na studio staff rauni taki kina na program go kana program na madango kina bisinga sawoti ani turanga me rambula kina wir na tamata kemuni kila era tobi mati tu turanga na mata ka ndindai na wale ne to mbula mai talangase na wale na to ndibu vale turanga na wale turanga na paka do kanilo mamuni ena budongo biti na wale turanga na vili lu to zaka to do ko budongo biti turanga ravinga rabi lomuni mateni tu ravinga rabi lomuni lotu ravinga rabi lomuni bunu turanga bale maram bale na mata ndai ki babi buna kana mata ni signi ko ni kimni kala undolo lama na wale buna yawo talle ngoni mo sotre men bulon ruka na wale bunu ni ndani vela lati umbiri men bula ke sara na mata ndai masuna da muni chisu babi buna ka na sagana da tani sagana da mbuli na da muni nga chisu ni mami turanga kai ba mbula ndina ndondonga amen hallelujah mata ni signi ko ke babi buna ka be kemuni kemuni warrongo chiko mai na mata ndai kemuni ba more wana program go Nagabalebu, thank you so much. Nagabalebu, adabana marda ko taraba, wapili nagabalebu na management ni MaiTV, nagabalebu to studio staff, nagabalebu ko ng talangasi, nagabalebu kasi lewu en rasta ni tombula, rani kito mai indure na matani sinikua, wa edo kana masu na matani ndai. Me adabana ngauna bakaungwa na madagol ko mai. Have a blessed day in Jesus' name. Ndo bina kay tiko nga buwan na kalon siminani ko. Balik ko tisu na iwalin lang kaya nga. No mo itabi na bangabauta, no na itabi na kalon na daga whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.